Гьуьрметлу тамашачияр, къе 21 лагьай ноябрь, вири дуьньяда телевиденидин югъ я. Гьелбетда, телевиденидихъ чи уьмуьрда гьихьтин роль къугъвазватӀа, чаз вирида чизва. Бязи вахтара гьам галачиз инсанар вил галамаз амукьзава са квекъ ятӀа. Чи чкадин телевидение арадал атана са хейлин вахт я, къведай йисуз 25 йис къейд ийида. Ахпа республикадин телевидениедин 60 лагьай йисарилай инихъ арадал атанвайди я, гьадан гзаф вахт я. ГьакӀ хьайила чи гьар йикъан хизандин аял хьиз, член хьиз телевидение хьанвайди я, гьар нянихъ чун гьадал машгъул я, гьада чаз хъсан-хъсан хабарар гунални чи вил алайди гьамиша. Къе чна и суьгьбет чи и мукьвал вахтара са зур йис вилик хтанвай чи цӀийи руководитель информагентстводин, вич зурба тӀвар-ван авай шаир, музыкант, журналист ва гьакӀ хъсан инсан, чи рагьметлу Айдунбек Камилован руш Гуьлерадихъ галаз. Квез хваш гелди, Гуьлера, мад сеферда. Куьн чкадин инсан ятӀани, куьн бахтлу кас я, бахтлу кас я, квез бинеда ихьтин хъсан-хъсан абур ганва. Генар лугьудани абуруз, вуч лугьудатӀа и рекьяй, и журналистикадин рекьяй. Куьн чаз чизва, фадлай кӀвалахзавай кас я республикадин каналра, чи тамашачийриз мукьувай чида. ГьакӀ хьайила заз са кьве гаф куьне сифте республикадин телевидениедикай лагьанайтӀа, ахпа чун леждай чи чкадин абурал, маса месэлайрал. Гаф квез гуз кӀанзава. Сагърай, Агьмед Адилович, заз чизва, вунани 20 йисалай гзаф кӀвалахзавайди я телевидениеда, гьакӀ хьайила за ваз мубаракзава и сувар, къенин югъ, за и чи студияда кӀвалахзавай амай чи коллегайризни виридаз мубаракзава къе Международный день телевидения. Вот, ахпа генрикай рахайтӀа, мад, ам ахьтин инсан тир, ада журналистни тир, ам дикторни тир, ада, ну, телевидениеда гьада кӀвалах авур тир лап куьруь вахтунда ма, рагьмет хьуй зи дахди Айдунбек Камилова, гьада тухвай тир са передача, Хабарарни тахтайни. Ризабала Габалаев, Айдунбек Камилов, абур гьикӀ хьана хьи, режиссёр Фатах Курбанов. Гьабуру пуда кӀелур тир Бакинский театральный институтда. Абуру дипломда кхьенвай тир актёр разговорного жанра, дахди ма. Абур пудани гьа Бакинский театральный куьтягьнавай тир. И гьикӀ хьана абур, пуд касни, гьада гьабур вири кӀватӀна кхьи сценарий гьа передача акъудиз, «Добрый вечер» на телевидении, ГТРК Дагестан. Са канал тир авайди а чӀавуз? А чӀавуз са канал тир авайди. Гьа канални ахъаюр тир, вуна дуьз лагьана, 1960 год. За чизва, за гьана ирид йисан къене кӀвалахурди я, гьана сифте кӀвалахур инсанарни авай тир, гьабуру рикӀел хкидайла, абуру гьикӀ съёмка авуна, гьикӀ сигнал вообще къалурна ма гьа чи вышкадилай. Только прямой эфир. Сифте передачаяр прямой эфирдик гузвай тир. Записяр, ахьтинбур авай тушир. Абуру лугьузвай сифте передача спортивный передача тир. Прямой эфирдиз ахъаюрди, 1960 год. Вот. Гьа 1960 год вообще чи гьукуматдиз, чи республикадиз гзаф ихьтин знаменательный йис хьана, вучиз лагьайтӀа гьа 60-й год декада была, декада искусств народов Дагестана Москвада, чи театрда авай чи Къухмазов Шамси-Жагьан, чи Багъи Шайдаев, ахпа Муратхан Къухмазов, вообще чи лезги театр сифтени-сифте икӀ сегьнедал экъечӀна, чи абур артистар ма, лезги артистар. Мад чи телевидениедин патахъ икӀ хтайтӀа, телевидениеда за кӀвалахурди 23 йисан къене кӀвалахна. Гила ингье 23 йисан гьана Махачкъалада кӀвалахна, гила хтана ингье КТВ. Са 23 йисуз инал кӀвалахдайвал? Амма Аллагьди кьадарар я, гьикӀ жедатӀа килигин. Ну, вот вуна лагьана, 25 йис жезва къведай йисуз ма чи чкадал Касумкентский телевидениеда. Дуьз лагьайтӀа, зун икӀ мягьтел хьана, вучиз лагьайтӀа заз чизвачир, икьван яшар авайди чи Касумкентский телевидениедиз. Сифтебурукай сад я, лап сифтебурукай. Я, лап сифтебурукай сад я, заз икӀ ван хьайи туш ма, икӀ маса районра, гьанра телевидение, белки хьана, ахъайна, Ахгална, мад ахъайна гьа гьакӀа. А за чизва, и Касумкентское телевидение стабильно датӀана кӀвалахнавайди. ДатӀана кӀвалахнавайди. Ивна кӀвалахнавайди. Вот. Гила ихьтин къе чи югъ я телевизионщикри, вуна заз суалар гудани, за ваз суалар гудани, за чидач, гила за вавай хабар кьаз кӀанзава. А ви рикӀел алама сифте йикъар, и Касумкентское телевидение вообще гьикӀ ахъаюр сифте йикъар гьихьтинбур тир? Вуна кӀвалах авур тирни, вужар, ни тӀварар вуна кьада, сифте гьанал у истоков кто стоял, гьакӀ лагьайла? Ну, сифте им 1998 лагьай йис я. Ахпа ихьтин фикирар авазва, брижда ахъайна вахт тир канал. И Мегьарамдхуьруьн, значит, авал. Ахпа гьа вахтунда райондин руководстводиз кӀан хьана, инал ачухна, халкьдал агакьардайвал чпи ийизвай кӀвалахар, экономикадин рекьяй, гьам спорт рекьяй, гьам герек малуматар, бязи документар агакьарна кӀанзава, хабар гана кӀанзава. Яни ихьтин ва маса ихьтин хабарар агакьарун патахъай, иер акуна, хъсан акуна кӀвалах, жагъурна пулдин такьатар, гьа чӀавуз Нежмединов Гьамидин Ферид Пашаевич тир глава, гьада эцигна, ну, Набиуллагь Керимов исят, Керимханов исят чи музейдин директор я, на краеведческий райондин. Гьада башламишна аппаратураяр кӀватӀна, жагъурна, ачухнасди эфирар гана. Гуьгъуьнлай са тӀимил вахт алатна Альбина Мустафаевна Рагьметуллаева, вирида чизвайди я, райондин администрациядин кӀелин заместитель хьайиди я, а вахтунда тир. Гьада руководство гана, гьабуру ихьтин интересный, медалистар, школайрин отличникар кӀватӀайла, гьабурухъ галаз интервьюяр, за рикӀел алама, гьарай къалурна, ахпа фекьийрихъ галаз рахадай, яни темаяр гзаф авай тир кьван. И халкьдиз лап интерес авай вахтунда. Белки исятда вердиш хьанва, авачирлани нарази жезвайди я ман. Авайлани рахазвайди куьне вучзава, мумкин я, ну, гьакӀ ятӀани, чи тамашачийриз герекзавайди, кӀанзавайди кӀвалах, за са кӀвалах гьиссзава. Ахпа мад къвез-къвез дегиш хьана, Рамазан Абдулалимович хьана, Абдулазизов, квез чизва, управделами. Ахпа гьана са шумуд кас мад хьана, къенин юкъуз чи и рекьяй, чун вири ихьтин и журналистский рекьяй кӀел тавунвай инсанар тир. Яни гила куьчедай лагьайтӀа айиб я, ну, са гьинал кӀвалахна, эцигнавай инсанар тир. Ахпа гила исятда алай вахтунда уже кьуд лагьай курсуна кӀелзава чи цӀийи руководитель Небиева Эльвира Абдурашидовнади, вичиз агалкьунар хьурай, кӀелрай, гьелбетда, кӀелай касдихъ галаз муькуьдавай къвез жедач ман, тушни, адаз вири кӀвалахар чир жеда хъсан. ГьакӀ хьайила чна чи агьалийривай, тамашачийривай кӀанзавайди, ихьтин чӀуру крар аваз хьайитӀа лугьурай, зенг авуна лугьурай, акурла лугьурай, чун адал рази я, вучиз лагьайтӀа чна гьабурун патал кӀвалахзавайди я кьван. Чна кӀвалахзавайди гьабурун ял ягъун патахъай, я бязи каналра лугьудайвал. ГьакӀ хьайила абуру чпин музыкальный темайрай, киноралди ам ийизва, рикӀ алдазва. Чна чи хабарралди районда физва. Рубрикаяр вирида чизва, са шумуд хьанва гьа чӀаварилай, и чӀаваралди. А вообще мешреб, дуьз лагьайтӀа, жуван телевидение хьана райондиз, жуван гезит хьана, гезет ма, Куьредин хабарар, 1931 год, с 1931 года. Фадлай авай газета. Фадлай авай газета. ГьакӀ хьайила за лугьузва и телевидение. Гила чна, гила зани кӀелурди ма, уже гьикӀ лугьудайди, 45 йис хьайила сифте экечӀна, 50 йис хьайила куьтягьнавай институт авайди, зани телевидениеда. И кӀвалахдай я. ГьикӀ, хотя кьве диплом гъиле авайтӀани, гьикӀ, рикӀ уже хьанва ма, гзаф вахтара кӀвалахна, ахпа за лагьана ма, всё равно диплом кӀанзава. Интересный тир, ахпа икӀ жувазни, гьикӀ лугьудайди. Профессиональный чир хьун хъсан я, гьелбетда. Ахпа за гьихьтин фикир авунани, и зун поступать хьайила, зи аялри уже чпи институтар абур вири кӀелна куьтягьнавайбур, абур зал хъуьруьн авуна. Куьне сад хьиз куьтягьнавай? Абуру куьтягьна, зун только поступать хьана, экечӀна. Абуру лугьузва, мама, уже вуч яшар я, зал лугьузва, даже за куьтягьур лагьай институт, под 50 лет ма, кӀелна, икӀ гьикӀ лугьуда, мад кӀанзавай, мад ялзавай. Думала, как, может быть, ещё аспирантуру поступить? Гьахьтин фикирарни ава. Ахпа гьана основные функции телевидения ма, гила чна лагьайтӀа, это информация, развлечение и досуг ма. Вот. Касумкентское телевидение, гила за икӀ килигайла ма, чи телевидение, чаз всё равно жуван зритель ава, жуван зритель жендайди я гележегда. Зун сифте атайла, 14. 14 агъзур подписчикар гьа гьакӀ авай. Гила 16 агакьзава. Гила 16 агакьзава. За фикирзава, вучиз лагьайтӀа гьизат и федеральный каналар кутурла, гзаф ихьтин пис информация къвезва ман гьана. ЧӀуру хабарар, чӀуру хабарар къвезва, икӀ, ам гуьгьуьл хазва инсанри. Чи КТВ-диз килигурла, гзафбуру лугьузва, ихьтин качество хьана, всё равно им жуван яшайиш я, жуван пад я, жуван район я, жуван райондин хабарар, чизвай инсанар, сад-садал гьалтзава, за лугьузва ман, ина ихьтин своеобразный, своя прелесть лагьайвал и у регионального телевидения. Вот. Ахпа за икӀ лугьузва ман гила, вот са Эльвира яни кӀелзавайди гьа рекьяй. Конечно, икӀ, и за чизва чи оператор Муса Мусаев. Ингье чун исятда съёмкаяр ийизвай Муса Борисович. Чи старожил, а? Старожил, гьадани сифте йикъалай кӀвалахнавайди я и телевидениеда, гьамани икӀ образование авай кас я, яни Муса Борисович, эхь лугьуз Муса Борисович. Вот. Гьа кьве кас я только, амайбур икӀ, не то что любители, а, как сказать, люди, которые живут этим, нравится эта работа, да. Ахпа Ахмед Адилович, вунани, за чизва, жегьил вахтара радиора, гьана Махачкъалада кӀвалахурди, телевидениеда кӀвалахурди ман. Вунни ихьтин патай кас туш. ЯтӀани кӀелун хъсан я, гьисабзава гьамиша. КӀелун хъсан я, кӀелун хъсан я, кӀелун. ГьакӀ хьайила за лугьузва ман, вот чаз ихьтин жегьилар мад хьанатӀа, корреспондентар, редакторар, операторар, вообще чахъ галаз и Касумкентский телевидение сотрудничать ийидай маса инсанар хьанатӀа, как корреспонденты, ма хъсан жеда. То же самое гьа газета. Газетадин за гьамиша лугьузвайди чи собранияр, планёркаяр хьайила, кхьихь, чи гьикьван муаллимар ава, чи лезги чӀалан муаллимар. Аяларни авайди ихьтин. Аялар ава, муаллимар ава. Гьабуру чахъ галаз сотрудничать авуна, газетда чпи шиирар, чпи макъалаяр, гьабур кхьенатӀа, лапни хъсан жеда. Гьа телевидениеди, вот польза телевидения, да? Чавай гьизат икӀ обратиться, ачухдаказ лугьуз жезва, ша чахъ галаз кӀвалах ая, ша чахъ галаз и студияда ацукьна куь суьгьбетар ая, куь ихтилатар ая, только чтоб был хороший повод. Ахмед Адилович, а вот вун сифте иниз атайла ман и Касумкентский телевидениедиз, за чизва гьа чӀавуз ихьтин серьёзный инсанрини кӀвалахур тир. Заз гьизат ихьтинбур килигурла ман, хроника, тарихдиз килигурла, и серьёзные люди, и серьёзные ведущие, вот, чи абур, допустим, уже старожилар лагьайтӀа ман, и Сажидин муаллим, ахпа Абидин Саидович, гьабуруни кӀвалахурди за чиз телевидениеда, я? Гьабур гила куьмекдин къайдада кӀвалахайди я, чӀехи пай, ихьтин, как штатный работникар яз авачир. Сажидин муаллим са арада хьана, ахпа экъечӀ хъувуна пенсияда аваз. Завод авайди лугьун, чи районда, наверное, гьахьтин, ихьтин кхьехьтин яшда аваз, штатный авай инсан тир, Сажидин муаллим, за чиз, сад лагьай тир. 88 йис амаз гьана кӀвалахзамай тир телевидениеда. Ну, гила исятда ял язва, къведай йисуз чна юбилейни къейд ийида. Ахпани Ярагьмед Ярагьмедов, заслуженный работник культуры республики. Ина, ну, кӀвалах, вирида кӀвалахзавай тир. За квез лугьун, гьа вахтунда гзаф интерес авай мадни. Са патахъай чаз сифте тир районда лезги чӀалал ачухдиз рахаз, райондин эгьлийриз эвериз, гьабуруни мумкинвал гуз, чеб къалурдай, чпин рикӀе авай фикирар лугьудай хьтин мумкинвал хьайила, гзаф шад тир. А чӀавуз чӀехи пай кьадай чи тебрикри. Инсанриз чпин веледриз, кьуьзуьбуруз, яшлубуруз, диде-бубайриз тебрикиз кӀанда хайи йикъар, мехъерар, муькуьбур. Гьадалдини икӀ девлетлу тир лап. Гьар юкъуз и информациядин хабарар гайидалай гуьгъуьниз, ахпа физвай тир манияр, чӀехи пай. Гьахьтин кӀвалахар авай. Чунни гьа Муса Борисович, Мегьамед стха Магомедханов, чун фидай часто мукьвал-мукьвал фермайрал, чӀавуз амай совхозар, колхозар ама. Гьайиф хьи, исятда ава, исятда кьериз ама, ахьтин абур. Виликдай гьар са хуьруьз вичин колхоз, совхоз ава. Гьаниз чна физ гьахьтин передачаяр гьазурда. Ну, значит, девир давам жезва. Чна гьалири тамашачийри вуч тӀалабиз хьайитӀа чавай, гьа кӀвалахар кьилиз акъудиз алахъна кӀанда. Точно? Чи фикир гьам я кӀвалахдин. Язва, язва. Работать на зрителя. На, обязательно. Абур чи, абур я. Виридалай важиблу ксар. Акуна лагьана къведай йисуз 25 йис. 25 йис жезва ма. 25 йис, ам четверть века, урус лагьайвал ма, серьёзная дата. Гзафни туш, акьван тӀимилни туш лагьай. Гьадаз, наверное, фикир гана кӀанзавайди я вири районди, вири, не только районди, даже маса районри, шегьердани. Иниз, бригадаяр гъана чи нормальный еке праздникар авуна тухвана кӀанда. За квез лугьун, са кьуд йис вилик, 20 йис хьанва, Нариман Шамсудинович гьа чӀавуз райондин кьил тир, гьада меслят авуна, обязательно, чарасуз къейд ийида, гьа ихьтин декабрдин варз тир гьа чӀавуз. Ахпа гьа чӀавуз атана Кьурагьай, Ахцегьай, абур атайди векилар, телевидениедин работникар атана, гьабуру мубарак авурди я, ихьтин тухвайди чаз, ихьтин наградаярни гана сад-кьведаз, ахпа хъсан хьанвай санлай. Хъсан тухванвай, так тухун лазим я, гьелбетда. Ам сувар я кьван, бес сувар. Агьа, акӀ ятӀа къенин йикъалай гьазурвилер акуна кӀанда. Тушни? Эхь, эхь, ам чи гъиле. Къенин йикъалай гьазурвилер акуна кӀанда, вучиз лагьайтӀа къенин югъ гьа сувардин югъ я, Международный день телевидения. Гила тамашачийриз гила чизва, чизвач, чидач, фикир авуна хьуй, чи кӀвалах ихьтин кьезилдизни аквада ма инсанриз. Кьван микрофон рахазва, са вуч ятӀа ийизва, амма агакьарун патахъай хейлин зегьметар авайди, квевай даже генани залай хъсан гъавурда тважди. Гьар юкъуз гьам лентиниз къачуна, гьам вегьена компьютердиз, гьам обработка авуна, гьам къайдадиз гъана, гун патахъай хейлин зегьмет алайди. Ам чӀур хьайила, экв хкахьайла, квез чизва кьван гьихьтин четинвилер аватӀа. Гьар юкъуз техникадин абурни система машинарни дегиш жезва, гужлубур кӀанзава, абур деньги стоит, урусдал лагьайла, пул кӀанзавайди я кӀвалахриз. Еке пулар расход жезва. ЯтӀани алахъзава, ни бязи, абуру, райондин хуьрера кван тийизвай чкаяр авай хьтинди ма. Месела, КӀахцӀугъа, Кьурчагъ дередин сад-кьве хуьре. Гьабурун алахъна, эцигнавай тир чна аниз передатчикарни, гьабур чӀур жезва, абуруз килигзава, чи килигайтӀа гъавурда авачирди хкуьрзава, гьахьтин кӀвалахар себеб яз, гьахьтин четинвилерни гьалзава. Телевидение гзаф расходни авай идара я вообще, ихьтин структура, ма гзаф алахъунни авайди я. И за кӀвалахна РГВК Дагестан, ГТРК Дагестан. Гьана техническая часть, допустим, гьа вуна лугьузва, датчикар, передатчикар, гьана чи кӀвалахзавач. Гзафбуру, нуьцӀуьгъра авайбуру лугьузва, аквазвач, чаз килигиз кӀанзава, КТВ аквазвач, ахпа гьина мад тир чаз, ГъетӀегъай гьана лагьай тир, бес аквазвач чаз телевидение. ГъетӀегъиз аквазвач, ну, аквазвач. КӀахцӀугъар, КӀахцӀугъар. КӀахцӀугъар, КӀахцӀугъриз, гьабуриз. Гьам гьикӀ яни, гьана профессиональное телевидениеда отдельно инженерар авайди, инженерная часть. Допустим, вот куьне передача кьазва ма, куьне музыка гьихьтин, гьа, любой са къачуна, ну, са жуьре кьадайвал ма, гьана авай тир звукорежиссёрар, режиссёрская группа, ахпа ана ихьтин помощники, технические помощники разного разряда, да. Ина вири чна Ам республикадин масштаб я, чагай адахъ галаз гьуьжет жедач. Гьуьжет жедач. И чи Мегьамед стха, допустим, гьам вышкайризни физва, и Мусан физвайди, гьамиша технический гьабур операторарни я, гьабур монтажёрарни я, гьабур гьа вышкаяр чӀур хьайила, гьанризни физвайбур я. Ахпа, Ахмед Адилович, вун корреспондентни я, вун редакторни я, вун монтажрални ацукьзавайди. Чна вири гьирда невай вуч жезватӀа ийизва ма гьахьтин кӀвалахар. Вот. Ахпа заз лугьуз кӀанзава гзаф сагърай и чухсагъул лугьуз кӀанзава. И вообще и телевидение гьикӀ лугьудайди чахъ амзавай, чи администрация, чи меценатар, чи кьиле авайбур ма, гьа гьабуру икӀ фикир гана и телевидение хуьзва. Гзафбуру ахгавна телевидение чпи. Я тахьайтӀа заз аквазва только новости, там, са инсанди новостияр гана и всё, куьтягь. А чи телевидениеда культура рекьяйни къалурзава, и вири чи районда жезвай хьтин абур мярекатарни, ахпа в основном администрация, гьина вуч, гьикӀ ийизва чи кьиле авайбуру, гьихьтин кӀвалах, гьикӀ абуру чпи кӀвалах тухузва. Гьа вири инсанриз чир хьана кӀанзавайди, акуна кӀанзавайди. Бес и районда эхиримжи йисара жезвай кӀвалахар ава, аваданламишунин рекьяй, ина мини-полеяр ахъайна са шумуд хуьре. Муькуь паркар ахъайзава, маса школа, муькуь садикар эцигзава, ибур инсанрал агакьарун патахъай гила ибур сад-сад хуьрериз физ килигдач кьван. Ина чна мумкинвал гузва квез аквадай, ачух тахьаз. Гзаф герек кӀвалах я, всё равно ийизвай кӀвалах. Ни вуч лагьайтӀани, за лугьузва, гележегда только хъсан жедайди, Касумкентское телевидение, гьа патахъай чна ялни ийизва. Тушни, Ахмед Адилович? Сажидин муаллим дуст жедай тирни? Ада са ктаб вичин патай чаз багъишдайла и телевидениедиз, Зи кьвед лагьай бубадин кӀвал тир, КТВ-дин коллективдиз гудай тир. Яни гьадаз им кьвед лагьай кӀвал тир. ГьакӀ язни, я тахьана хьуй жендач. Чна чи кӀвалах мад квелди лугьуз кӀанзавани ихьтин четинвилер. Чаз ихьтин ял ядай вахт тӀимил жезвайди. Вот къе чи суварини, чаз гьам ял ядай, ну, чай хъвачна чиз ахпа ацукьна ман, маса вахт авай туш, гьамиша эфир гана кӀанзава, халкьдал агакьарна кӀанзава гьар йикъан информация, материал. ГьакӀ хьайила чна кӀвалахдизни килигзавач, зегьмет чӀугвадайди я, чӀугун авурди я, ва хъийин хъийида чиз кӀвалах. За чиз, Гуьлер Айдунбековна, чна суьгьбетар гила яргъалдини жеда, рикӀел хкунар абур, гьадал за чиз кар алач, санлай чун тамашачийрихъ галаз чи са жуьредин танишарна чна чи кӀвалахдин, амма гьихьтинди я кӀвал. Гьа и кӀвални авайвал лагьайтӀа, рикӀелай алатзава, им гила мукьварал арадал атанвайди я, идаз тавхана лугьузва, сабур лугьузва, тавхана, мехъерин кӀвал лугьузва. Ида мехъер кӀвал хьайитӀа пис яни кьван? ЧӀуру кӀвал туш кьван. Мехъерар хьурай чи районда. Гьар жегьилдиз бахтлу хьурай. Амин, Аллагь. ГьакӀ хьайила, квез виридаз шад мярекатриз эверрай чаз. Амин, Аллагь. Ма инрал уже квез башламишнава гьар жуьредин шаирар, музыкантар, абурухъ суьгьбетар хьанвайди я. Чна чухсагъул лугьузва чи тамашачийриз, чахъ галаз хьухь гьамиша сих алакъада, квез вуч герек хьайитӀа, чун гьазур я къуллугъиз. Сагърай. Чухсагъул. Сагърай. Гила чна чи патай, за чиз, эхирдай, адет я ман, музыкальный са номер гуда, квез гьихьтинди хуш жез хьайитӀа, лезгинка жедани, макьам, мани жедани, ам чи и тежрибалу операторри, монтажёрри кьилиз акъудда. Сагърай, чухсагъул.